Snăn êlâo hĭn kâo ăt mui bi mni lač jăk Aê Diê. Leh anăn lŏ kkuh jih jang phung amiêt khua ƀuôn mduôn khăp h'iêng, dôk hlăm čar Dap Kngư, hlăm čar Siam, hlăm čar Amêrika. Ară anei hĭn drei čiăng hriăm sa čô prăk mah jing klei djiê. Prăk mah leh jing klei jhat. Prăk mah jing kha klei rai tuč, klei snăn. Jih jang mơ̆ng klei bi blah ngă, dŏ anei yơh kâo, klei blŭ jing hĕ čê klei blŭ. Klei blŭ anei jing klei blŭ mơ̆ng đưm đă hlâo hlâo leh, mơ̆ng si thŭn leh. Leh jih jang drei amâo čiăng đăo Aê Diê. Mơ̆ng kbiă hlei phung djuê ana drei. Čar anei, čar dih, ñu mâo klei bi blah ngă. Dơ̆ng mơ̆ng prăk mah, snăn yơh klei ktư̆ juă, dăm mnuih, klei bi čiăng čưn, lu. Yua anăn hĭn drei ƀuh, klei nao tuč anei drei ƀuh yơh, klei djiê mnuih. Amâo thâo lač ôh, đa čar anei, čar dih, msĕ si đa čar drei, ñu pia dak Việt Nam. Nói riêng, msĕ si čar Dak Lak drei. Snăn. Snăn drei ƀuh, klei anăn, kyua klei ktư̆ juă, kyua mơ̆ng kbiă mơ̆ng klei prăk mah, kyua čiăng bi jing lun. Snăn msĕ si klei bi blŭ ñu lač leh, klei nao tuč srăng mâo lu klei djiê. Mâo lu mta klei bi roh. Klei bi roh anei, kbiă mơ̆ng ngăn drăp, mơ̆ng dlông lăn ala anei. Ngăn drăp anăn, ƀu djŏ mơ̆ng mnuih ôh. Ngăn drăp anăn mơ̆ng Aê Diê pô. Jih jang mơ̆ng Aê Diê pô yơh. Pô ih jing đa mah, đa boh tâo, đa kyâo, đa dŭm anăn jing mnuih anăn, drei ñu mă anăn. Yua drei jing mnuih anăn, jing Aê Diê leh, jih jang mnuih jing soh leh, tơl mâo klei kŭ kang Aê Diê ôh. Snăn msĕ si arăng mâo klei blŭ tŭ anei tŭ dih ôh. Kơ̆ng arăng, kơ̆ng drei đăo Aê Diê. Leh drei kmhal klei soh. Klei kmhal klei soh anăn drei amâo mâo klei čiăng bi ngă roh ôh. Klei đăo ih kơ drei thâo săng. Klei đăo drei thâo hluh. Snăn hĭn klei bi klah đuĕ. Klei bi ngă bi roh, klei bi mdjiê, bi tlŏ. Leh anăn mơ̆ng prăk mah anei yơh. Snăn. Ƀiădah prăk mah anăn drei amâo thâo yua ôh. Snăn. Yua anei ñu truh kơ klei bi djiê mnuih. Snăn tui si klei ñu čih hlăm 1 Timôthê, kdrêč 6 êlan 10, čih leh, kyuadah klei khăp kơ prăk jing kha klei jhat. Klei jhat leh anăn kyua klei ñu tluh. Leh anăn leh klei đăo jing, jing mâo jih jang dah, klei đăo anăn, klei mthĭn dih. Snăn. Kbiă mơ̆ng Aê Diê drei, kbiă mơ̆ng klei mĭn drei, anei truh mâo klei ênguôt hnĭng, truh mâo klei ur hia, ya klei anei, ya prăk mah. Hlăm Yakơ, ăt ñu blŭ mơ̆n, kdrêč 5, êlan 1 truh 5, snăn. Prăk mah jing brĭng jă leh. Jih jang phung drŏng sah, phung knhâo, phung knhăk, phung drŏng sah. Ya leh, rai leh, luč leh, amâo lŏ ƀuh klei čang hmăng ôh. Snăn. Snăn msĕ si kyua dơ̆ng mơ̆ng prăk, mơ̆ng mah, klei drŏng sah. Kơ anei drei ƀuh si ngă. Êdeh êdâo. Jing mă prăk anăn, mâo công ty, mâo mưn mnuih knhâo knhăk, leh jing êdeh pier, jing boh phao ktuang, jing êdeh sar, jing êdeh mnah. Tăn leh kơ dŭm msĕ. Knhal tuč ta dôk anăn rai mbĭt mnuih djiê. Anei yang bruă anăn jing bruă yang jhat Satan. Ñu tlao hŏng yơh, djiê mnuih mngăt leh tơdah hlei pô đăo kơ Aê Diê, mâo klei tlaih, tơdah amâo mâo mnuih đăo Aê Diê amâo mâo klei tlaih ôh. Snăn. Jih jang phung drŏng sah, msĕ si prăk mah leh brĭng jă, ƀui srăng ƀơ̆ng, wăt asei mlei ñu, leh wăt prăk mah ñu, asei anăn ñu srăng nao rai jih. Ih ƀuh anei hàng tỷ tỷ, hlăm dŭm kông jing, tuh tia, êdeh pier, dôk anei dôk dih, blei, leh čhĭ tui anăn, leh ngă tui anăn, čiăng mâo prăk mah. Gŏ mgăn ƀuôn sang, gŏ mgăn mnuih, leh ngă mkra tui anăn, leh ngă tui mkra tui anăn, mâo tui yua, mkra tui anăn, klei bi djiê mnuih. Snăn klei bi blŭ djŏ leh. Anăn yơh jih jang drei jing soh leh. Anăn jing drei ƀơ̆ng boh soh, leh ƀơ̆ng boh bi msoh, leh gưt kơ yang jhat. Yang jhat leh yơh. Bi mnuih tăm drei, bi mdjiê tăm drei, hdơ̆ng mnuih tăm ala anei. Snăn, kơ ƀuh anei ŭk karna, ñu kăm drei mơh, hŏng ngă, kơ ƀuh drei djiê mai, dê thăng rai. Leh drei ƀuh, drei hruê 11 mlan 6 anăn, thŭn 2023 anăn. Snăn hă msĕ si klei mă bruă anăn, klei ngă anăn. Ka mâo djŏ hdră êlan ôh. Snăn. Drei jing pô dôk tal êlâo ti čar găp ñu anăn. Ƀiădah ñu hriê mơ̆ng dưr, msĕ si mâo klei mpŭ, mâo klei ƀuăn, leh anăn čiăng dôk jing jah ñu yơh, jing phung Yuăn klin anăn, jing klei Yuăn pia cộng sản anăn. Lip jih yơh, klei đăo amâo brei, klei wah lač kăn brei, klei blŭ klei Êđê drei ñu kăn brei, klei dah lač wah lač klei Yuăn ñu. Khăm mơh, phung cộng sản anei. Brei wah lač klei Yuăn mơh, tơdah klei dôk hlăm phung CMA anăn. Ñu kăn mâo brei ôh wah lač klei Êđê. Êlan mŭt dôk ñu gư̆, ñu mtrŭt drei čiăng ñu, arăng kơ si arăng thâo nao. Leh mâo klei truh anăn drei ƀuh. Snăn anei tơdah klei bhiăn anăn, čiăng phung ling kahan, hiu duah, čuê anăn, bi mnah leh yơh. Leh anăn čiăng čăm krai, ñu dôk klei truh, anăn yơh, trŭt brei ƀuôn sang. Wăt ƀuôn sang ñu yơh, čăm ƀing hing hua, hiu duah anăn. Khă bi ƀuh, Êđê, pô čăm brŭng, čăm ƀing, mâo klei pô dih anei. Mă čă čăp, khă bi djŏ, Yuăn pia bắt nhầm, snăn, pia bắt nhầm sai sót, ñu pia. Snăn msĕ si ngă klei anăn msĕ si gao klei bhiăn yơh, ñu mâo thâo kral Aê Diê, mâo Aê Diê. Anăn ñu arăng pia phung soh jhat ƀai. Phung mâo Aê Diê, mâo Khua Yang, kăn thâo mâo boh kŏ dlô klei bi lei. Ya phung anăn. Anăn yơh drei jing phung mnuih. Dah drei đăo Aê Diê, drei đăo klă, đăo bi sĭt, đăo bi kpă, đăo klă, hlăm Khua Yang, čiăng Aê Diê mgang drei. Ya, lăn ala anei Aê Diê lač adei, lăn ala srăng bi tuč, klei blŭ ñu, amâo srăng bi tuč, tuč lăn. Lu klei bi ngă, leh lu klei bi, klei pô iêu anăn Khua Yang srăng lač. Anăn drei iêu anăn Khua Yang, drei pioh mơ̆ng anăn Khua Yang. Leh brei ñu phung ƀai, leh ngă phung ƀai, drei jing mnuih djuê hriêt. Ya tơdah, arăng lač djuê hriêt. Tui ñu djuê lar, lip, ñu mâo thâo kral. Msĕ si čar drei, ñu mâo thâo kral sang drei. Gŏ êsei drei ñu kuat mơh, djam drei ñu mă ƀơ̆ng mơh. Djŏ hlăp ôh. Yang ta ñu dôk ƀuh, mă gŏ yơh. Klei mă yơh. Snăn, anei pia phung bi răt. Drei pia phung bi răt anăn. Snăn msĕ si klei bi hriêng ñu blŭ mơ̆n. Leh, kdrêč 30, êlan 8, êlan 9. Anăn. Aê Diê, Yêhôwa, ñu srăng hngah hlei pô amâo mă tŭ anăn Aê Diê, hlei pô khăp lăn ala, hlei pô khăp tŭ arah arăng, anăn tŭ Aê Diê srăng hngah. Mơ̆ng drei răng, drei anei. Kơ jih jang phung đăo drei, drei mâo klei bi khăp, drei mâo klei bi pap, drei ka thâo, drei lŏ hriăm, drei ka thâo, drei lŏ êmuh, drei lŏ tña. Snăn. Ară anei kâo ƀuh lu, phung drei ƀăng čar Siam anei. Hriê mơ̆ng dih, drei đuĕ, arăng ngă jhat. Leh truh kơ anei, amâo thâo bi khăp ôh, čiăng yang drei. Klei blŭ, klei bi kah mbha, klei blŭ, đa dlao wač arăng, leh djik djak arăng, hlăm đŭng, hlăm ƀăng Facebook. Snei jih, anei truh, bi mâo klei, mâo anăn hư. Anei, ƀiădah drei lač leh klei đăo, drei mă anăn, anăn Aê Diê, anăn drei răng dôk anăn, drei răng yơh. Anăn jih jang phung drei dôk hlăm ƀăng čar Siam anei. Leh anăn wăt ƀăng čar dôk, dăp ñu drei mâo, anak čư̆ čhiăng Đêga drei, drei mâo klei bi khăp yơh, đăm mâo klei bi roh. Klei bi roh anăn jing, klei bi roh anăn jing, bi mâo hlei, jing Satan. Drei khăp Aê Diê, drei khăp Aê Diê, drei khăp ayŏng adei, drei khăp ayŏng adei, drei khăp Aê Diê. Ƀiădah drei khăp Aê Diê, ƀiădah drei bi mŭk ayŏng adei, drei khăp leh khăp Aê Diê. Drei blŭ kŭt, drei ngă jhat, leh bi mđung đa Facebook, đa dôk anei dih, anăn ka djŏ hdră Aê Diê čiăng. Anăn ñu bruă anei bruă lăn ala. Anăn brei drei mâo klei mdjiê jih bruă lăn ala anăn. Anei ih ƀuh anei. Kâo lač anei. Thâo ktuang, dih sar, dih msei. Klin klŭng. Pô anei thâo mkra dih, yuôm bhăn. Pô anei thâo mkra, msĕ si, mrŏm pui, phao pui, dưi mnah dih anăn. Êdeh anăn dŭm, đô la, dŭm anôk tŭk đô la. Amâo lŏ hưn yơh. Snăn. Leh anăn ñu mjing boh anôk bom tuh čiăng bi rai hdĭp msĕ. Dăng prăk, anăn yơh, klei blŭ leh. Prăk jing khă klei jhat. Prăk jing khă klei rai. Prăk jing khă klei bi jing mnuih. Mơ̆ng prăk anei, tơdah thâo yua ñu, dah thâo mă ñu, jăk yơh. Anăn Aê Diê leh. Khă bĕ drei mâo asei huă, yang ƀơ̆ng, yang kŏ brei. Snăn drei ƀuh hlăm hdruôm hră Agê. Ñu čih, si ngă. Jih jang dôk ti lăn ala anei. Prăk, mah, kyâo, mtâo, hlô mnơ̆ng jing dôk Aê Diê Yêhôwa ai. Mơ̆ng ñu mă hla ar, ăt mơ̆ng lăn. Mơ̆ng ñu mă mah, mơ̆ng lăn. Mơ̆ng ñu mă msei, mơ̆ng lăn. Mơ̆ng mă ñu mâo kyâo, mơ̆ng lăn. Lăn leh pô hrăm jing Aê Diê pô. Aê Diê Yêhôwa anei pô hrăm jing, tŭ mlan čiăng rai čăp tam lăn. Ƀiădah drei amâo thâo ôh dôk anăn. Hlăm dôk anăn yơh Aê Diê blŭ leh. Hlăm snŏk Sapôni ñu blŭ mơ̆n. Prăk mah diih amâo dưi bi mtlaih diih ôh. Amâo dưi bi mtlaih diih, prăk mah amâo dưi bi mtlaih diih. Ya, knŏng drei đăo Aê Diê, tui hlue Khua Yang, drei srăng mâo. Drei mâo klei bi khăp. Drei mâo klei bi pap, anăn kah, drei mâo srăng dôk sui. Drei dlăng kơ ƀuôn sang drei đa. Drei dlăng kơ phung ayŏng adei đa. Aê Diê srăng mgang, Aê Diê srăng kĕ, ñu ăt dlăng kơ drei khua bi prŏng. Anăn kâo ăt mĭn dŭm dĭl jăk Aê Diê, kkuh kơ jih jang phung drei srăng hmư̆, lăn mrâo ti mrâo anei, kâo mjưh dơ̆ng anăn. Amen.